Hi guys, walang pinapudra taong itik at tamang tapos ko. Yan guys, kay napandak guys oh. Guys, maoning lawg og itik og manok guys. Ikaw dakaron oy. Itong brabak mau pa guys. Maglaw na guys. Ako din guys. Nagkasuwan sila. Ina, akit naman yung makurot. Maligo man sila. Kanahan nila maligo. Baka, buntag. Inigyung manahog. Iskol. Ang tuan ka. Wow. Mga itik gamay o cute. Gamay ka adyo. Guys, naapoy dagko guys. Cute. Guys, no? Dito akong galgon. Ayun pa, uy. Guys, cute ito. Kapit na marin. Mahurot ma. Iyapon na ako. Mana guys? Guys, inan na po na nanay. Nanay love. Kay nakurot naman. Si nanay. Karon. Inan na ako ron. Bye-bye guys. Isa. Di mandagkan. Bye-bye guys.